Kad si sretan lupit lanom ti otlan. Kad si sretan lupit lanom ti otlan. Si sretan lupit lanom ti otlan. Krmpotiću, začepi. Šta radiš? Šta ti radiš? Eš da rješavam križaljku, jebote, mozak mi bučkaš. Mogu ti pomoć? Ti ješ mi pomoć. Ne seri tamo i štrikaj, ajde. Ma ne ozbiljno. Kad sam bio mladić, bio sam prvak općine u rješavanju križaljki i osmosmjerke. Pekar mi je uručila osobno Ana Karić. Ana Karić. Aj kad svako pametan, evo, ajde. Atraktivna djevojka, 5 slova. Komad. Prvo P, zadnja A. A onda je valjda... Molim? Rekao sam... Jesi ti normalan, jebote, pa ko bi stavio pička u križalju? Pa di ti je dosad voda te odnijela? Da znaš, Zdravko, da skoro i da je panije potop. Ovo, što bi se reklo, biblijskih proporcija. Ajde, se oče naša, daj žuju, ajde. Šta kažu na prognozi? Nemam pojma, pitaj Krmpotića, on ti je dobar sam Karić. Krmpotiću, kako napreduje taj džemper? A bit će valjda gotov do Svetog Nikole. Zime u ovim krajevima znaju biti okrutne. Evo viš, sve zna, samo se ne kuži u atraktivne djevojke. A kakve atraktivne djevojke? 5 slova, prvo slovo P, zadnja A. Petra. Koja Petra? Neka Petra. Ne znam, ali nisam nikad u životu upoznao djevojku da se zove Petra, a da nije zgodna. A nije Petra, evo izašlo mi 3. slovo Č. Č je.